parem 1, 2, sadam. 2, sadam. Vasak 1, sadam. Sadam, vasak 2, kiire üle trampi ja parem 2, kiire. 50, vasak 1, kiire. 50, trampi ja vasak 1. Ja parem 1, pikk. 50, parem 1. 50, vasak 2, aeglane. Ja parem 1, vasak 2, aeglane ja parem 1, siis on 100. Parem 0, 100, vasak 2, kiire lõpus. Vasak 2, kiire lõpus, 200. 200, vasak 0. Kiire lõpus. Kiire lõpus, 200, vasak 0. 100, parem 2, pikk lõpp sisse. Lõpp sisse ja vasak 1. 50. Edasi. Vasak 1, 50. Vasak 2, kiire. 100. Edasi. Vasak 1. 50, parem 0. 70, vasak 2, pikk. Vasak 0, 70, vasak 2, pikk. Ja parem 2, kiire. Vasak 0, parem 1, 200. Tramp paremalt otse 300. Parem 0, 200, parem 1, kiire. 300. 300, parem 1, vasak 0. Vasak 0, 250 augud ja vasak 1. 250 augud ja vasak 1, parem 0. Augud ja vasak 1, parem 0. 250. Vasak 0, 100, 100, parem 0, pidur ja vasak 3. Pidur ja vasak 3. Kolm sadam, parem 3, kiire ja tramp otse, lõpus tramp otse, 50, vasak 1. 50, vasak 1, pikk, 300. Parem 2, posti juures. 300, parem 2, pikk posti juures. Näe, rais. Posti juures, 150. Vasak 2, aeglane ja parem 2, pikk ei lõika. Vasak 2, aeglane. Vasak 2, aeglane, 50. 50, vasak 0, 100, vasak 1, 150, tramp otse, 150, tramp otse, 200, parem 1, aeglane. Korda. 1, aeglane, 200. 200, parem 2, kiire, 100, 2, kiire, 100. Parem 2, kiire, lase välja, 50, parem 3. Ja vasak 3 ei lõika, 250. 250, vasak 2 kiire, 50 parem 1 aeglane. Vasak 2 kiire, 50 parem 1 aeglane. 200. 50 parem 1 aeglane, 200. Vasak 1. 200, vasak 1 ja 300. 300, vasak 2 aeglane. 2 aeglane. 70 vasak 1 siis. Vasak 1, 50 parem 1 aeglane. Parem 1 aeglane, 400. 400 parem 2 kiire. 400 parem 2 kiire ja vasak 1 aeglane. 2 kiire ja vasak 1 aeglane. Sada, parem 0, 100, vasak 0 ja parem 0. Ja parem 0. Siis on 100, vasak 1, kivi juures, 50, parem 2, aeglane pikk.